Hola chicas, ¿cómo están? Bienvenidas al videito de hoy. ¿Qué creen? Pues ya está. Vamos a hacerle la rifa de esta licuadora, chicas. Y dirán, ¿por qué? ¿Por qué está haciendo la rifa? ¿Por qué? ¿Para quién? Bueno, pues son para mis clientas, para las que siempre han estado conmigo, que me compran, tanto de las dos marcas y de todo lo que subo a la venta. Siempre ahí están al pendiente. Gracias por sus compras. Eso es para ustedes, para mis clientas. Y pues ya están los boletitos aquí, chicas, aquí. Y pues esta vez vamos a hacer la de emoción, chicas. Vamos a darle al boletito número 10. Ese es el ganador. Lo vamos a hacer de emoción. Siempre les doy el tercer boletito del ganador, pero este va a ser el número 10. Ya les había comentado que voy a subirles videitos al grupo de WhatsApp de ventas. Para mostrarle todo lo que voy a subir para vender. Recuerden que voy a hacer ¿cómo se llama? Como una venta de garage, y pues voy a subir todo lo que tengo de lo que son los juguetes, las periqueras, bañeras, columpios, resbaladillas, todo eso. Todo para los bebés. Ropita, también la ropita de mi niña. Hay ropa nueva que todavía tiene etiqueta. De ropa de niño también. Todo eso se lo voy a hacer en videíto, y para que cualquiera que les interese algún artículo, pues hasta calentadores de toallita, calentadores de biberones. Tengo para, ¿cómo se dice eso? Donde calentábamos los biberones. Ay, se me fue el nombre, chicas. Y para hervir biberones. Sí, para hervir, para desinfectar los biberones de Evenflo. Lo tengo. El calentador del biberón de cuando preparan la lechita también, de la marca Evenflo. O sea, todo. Y los juguetes didácticos de mi hija, todo funciona al 100, donde aprenden los colores los bebés y todo eso. O sea, tengo muchos artículos. Todo, y entonces pues les voy a hacer el videíto. Quisiera yo hacer mi venta de garage aquí en la casa, pero no lo sé todavía, chicas, todavía. Pero sí les subo los videos a ustedes primero, al del grupo del WhatsApp, solo al grupo de WhatsApp. Ahí voy a subir el videíto para ustedes, y las que les interesa algún artículo, pues me dicen por WhatsApp, ¿verdad? Entonces vamos a empezar, chicas. Mucha suerte para todas. A mí me agrada mucho hacerle este tipo de dinámicas, porque soy agradecida, y siempre se los he dicho. No es la primera vez que hago las rifas para regalarles algún detalle, algún producto por sus compras. Gracias a Dios, así como Dios me bendice, porque ustedes con sus compras se merecen estos tipos de premios, porque gracias a ustedes pues he salido adelante, me han ayudado a salir adelante con mi enfermedad y todo. Entonces pues vamos a empezar. Y ¿qué? Sí, entonces vamos a empezar. A ver, pues el primer eliminado, chicas, vamos a ver. La primera eliminada es Leti. Leti sale eliminada. Vamos a ¿cómo se llama? Aquí, creen que no hago trampa. 2, segundo boletito eliminada. Acuérdense que es la décima, el boletito número 10. Y es Edith Líder. Salió eliminada. Edith, si saliste, al menos saliste. Entonces, Edith, tu líder. Edith Líder. Y no, así le puse costura para no confundir, porque tengo repetido los nombres de Edith y de varias clientes. Entonces, para no confundir, le puse algo, como un sobrenombre ahí para que yo las identifique. Tercera eliminada. Mucha suerte, chicas. No sé quién se lo vaya a llevar. Alma es la tercera eliminada. Alma. Vamos a continuar. Y
¿Qué es? Fernando. Amigo Fernando, también saliste, pero saliste eliminado. Son 4 boletitos que ya saqué, chicas. Vamos por el quinto. Quinta eliminada. Vamos a moverlo. Quinta eliminada. Mucha suerte. De todo corazón, de veras, que se la saque, pues la que se la tenga que sacar, ¿verdad? Y es Esmeralda la chula. Saliste, mija, saliste, pero eliminada, ¿ok? Vamos por el sexto boletito. Vamos a ver. Sexto boletito. A ver, vamos a ver. Ay, Dios, se está viendo ya. Lupita Calidad. También salió eliminada. Lupita no está en el grupo de WhatsApp. Vamos a ver si la agrego. Bueno, son 6. 1, 2, 3, 4, 6. Esta es la séptima. Séptimo eliminado. Vamos a ver. ¿Quién es? Séptima. Ceci Güerita. Séptima eliminada. Vamos por la octava y nos acercamos al ganador o ganadora, porque también hay hombres. También hay hombres. La octava. El octavo boletito es Mari. Mari queda eliminada. Pero les digo que les puse un sobrenombre para yo identificar, porque también tengo como 3 Mari. Entonces ya, este es el noveno, chicas. Noveno boletito, vamos a ver quién es. Y es Sonia Jefa. Sonia Jefa es la novena que sale eliminada, chicas. Y vamos a ver el último. Ay, Dios. A ver, vamos ahora sí a decirle a Chabelita que saque el boletito ganador. Y que salga aquí para que vean que su manito, nada más que salga su manito. Ahí está. Ahí está. Revuela. Ahí va. Ahí va. Esta es. Y vamos a ver quién se lleva la licuadora. Es vaso de vidrio, color negra, de la marca Black & Decker. Y pues, pues una super licuadora, chicas. ¿Qué les puedo decir? Bueno, vamos a ver quién es la ganadora de la licuadora. Tanto que esperaban y esperaban y esperaban. ¿Quién? No lo puedo creer. Alex. Alex se lleva la licuadora. Muchas felicidades. Pues muchas felicidades. Que Dios te bendiga y que me sigas comprando. Síganme comprando, chicas, y seguirán entrando a las rifas de los premios. ¿Ok? Pues ya están, chicas. Ya salieron, ya salió la ganadora. Y pues es la mano que sacó, el boleto que sacó la mano de mi mamá. Y pues y les haré lo que son las otras rifas ya de cada campaña que yo haga, como siempre lo hacían, para darles un detallito, que juego de toallas, que alguna botellita, que alguna cartera, alguna bolsa de dama y todo eso, ¿ok? Pues ahí están, chicas. Salieron casi todos, números. Sí, salieron casi en todos los clientes frecuentes, y pues